Te da ecche do iye ADC-r Chakma Language Development Committee form onar jere ecche pottom meeting an oye ei ADC idu. Te ei meeting anot ecche hi alochona gora oye ba toma toppettun Chakma language development guribatte jene hi hi uddog nejeyo ba ejette dinot hi nejeba tumi? Ju ju, Jummo Times-ore. Amar ecche TTAADC torobottun amar committee bo onar pore pottom meeting, pottom meeting-ot amar bana oi amar ekjon Jogomaya Chakma bade, te maybe ekka sharirik osusto age, te bade amar chairman, committee, development committee chairman, amar members, amar ei je Niranjan Chakma age, amar MDC Bimal Chakma, amar EM ar chairman jibe development committee Chittaranjan Debbarma, bekkun mui ecchong, bekkun ecche. Ami prai 2 ghonta dokken alap alochona gocchi. Alap alochona gurinei amar, ami hoyekkani decision nijei, jini amar PO boyo elo sot. Ami hoyekkani decision nijei de je amar Chakma language-an, Chakma script-ani hengeri ami development guri pari, senotte ami next day samnedi ami hoyekkan uddog nijer. Senotte ami next day ami Chakma language ninei ikko dictionary maybe ami ADC-ttun ami iye guri pari, ami ADC-ttun ikko bar guri pari. Te senotte ami amar je Chakma sahityik hoi pari, amar Chakma poet hoi pari, amar Mamu Niranjan Chakma, te amare jiddur pare help guribo hoye, te Chakma language-ani jate ami iye gora. Ar seni amar chairman, development committee-r chairman ar EM Chittaranjan Debbarma, teyo mani nijeyegoi, ami bekkune sohomot poson gocchon. Se loge ami arekkan siyei de amar Chakma language je amar school-oni roi jiyegoi, jinit porasona gora oi, hintu sinit bana officially declare agede je Chakma language-e ham or, poran or, hintu dega jai de se school-onit je 64, 64 jo ADC-t age, ar total milinei tor 87-an age. Te se school-onit Chakma language pora salu oye, hintu dega jai de ami bibhinno school-ot visit gocchi, se school-onit dega jai de sini dejo song Chakma language salu gora noi, bana nang matro age. Ar even Chakma teacher-o nei Chakma language sigebar. Te se hodagano ami tula para gocchi. Te sot ami selonge ekku ami nuo guri school-oni visit guribong, visit gurinei sebong hubot hubot soler, jenit no soler, ami committee bo through ami nuo gurinei se 64-an jini ADC under-e age, sinit ami sebonge judi teacher no thanne oi Changma, ami chesta guribong, ami state government-or je Chakma Language Development Committee age, taralloi hoda hobong, state government-oi hoda hobong, hoda hoye ami chesta guribong jate ami se 64-an school jini ADC under-e roye, sot ami jate Chakma language-e teacher niyog guri pari oti sombhob, judi sen iye gurinei bek hoda para judi oide oi bekkan. Ar ditiyo, 3 nombor oyede ami arekkan seyede customary Chakma language and development obatte amar bibhinno jagat je Changma literature-un roi jeyonnoi, poet-un roi jeyon, sigun amar ekka mot binimoy gorana dorkar. Sigun amar ekka hoda para gorana dorkar. Bana ami je committee member-un agon, sigune alap alochona golle no obo. Senotte ami hi gocchi, ekkan workshop-or ami ekkan prostab ragi. Te se workshop-anot ami amar Tripura rejjo bidire jidukko literature roi jeyonne, Chakma language-or jigun poet roi jeyonne, tarare bekkunore daginei, tarar hoda ami sunibong, tarar loi hoda adan prodan guribong. Te ami ekkan gom siddhanto ni pari, hengeri Chakma language-anore ami hengeri aro mujungedi age ni pari, hidikkeri unnoto guribe, siyen sidikke guri. Te ami ei serbo point niye motamuti alap gocchi, ar gom result icche. Te ami ecche do pottom meeting, agami dinot ami aro meeting gurir, meeting golle sekkeyo ami aja gori ecche je meeting ani oye sini hoddur karjokor olo, se review gani ami tuli dhoribong. Amar EM sahebo thebo, amar chairman hoite amar MDC saheb age, Bimal Hakka, se poredi PO bo age. Ami sekke next meeting-ot ami tuli dhoribong ecche je iyegani gora oye sini hodot hoddur agelo. Te isen gurinei ami ecche se meeting-an thum gocche de ai. Hijattol Pirelle salor jebar podot CBCE computer sigibar center, jot habil computer sigiyegune porbo logore computer sigetan. 6 maj, 1 bojor ar 2 bojoro course-ot bhotti soler ei oktot. Goromor bondor poidene porbo logotte CBCE borti ode tenga hom guri di. Posabagunore computer-odi habil guribar deri no guri CBCE guri pariba nanan course-ot. Bharat sorkarottun ugum peye CBCE Computer Center-ot.